Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Qala Allah Ta'ala, "Innal ladzina amanu wa 'amilus solihati lahum jannatin tajri min tahtihal anhar. Dzalikal fawzul kabir." Wa qala an-Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa la ila amwalikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Setujatin Allah Subhanahu wa Ta'ala den sereminang ruen jasad hambanya, apakah yaqn gagah, yaqn tilah, yaqn toaq, yaqn bajang, atau yaqn sugih, ndeq beserioq siq Allah Ta'ala. Walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Melainkan yang diperhatikan, yang dilihat, serminang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah ate kance amal perbuatan tiang pelungguh sami. Sehingga Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngandike, "Ala wa inna fil jasadi mudghah. Idza saluhat, saluhat jasadu kulluh. Wa idza fasadat, fasadat jasadu kulluh." Inget umat manusia, leq diri, leq awak, araq segumpel mudghah, segumpel daging. Lamun solah jaq daging seno, maka yaqn solah pegawean. Laguq lamun lengeq jaq daging seno atau ate seno, maka yaq lengeq pegawean. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena niki, nah, waktu bareng-bareng tiang pelungguh sami bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lueq gati paice rahmat tican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan suasana yang begitu panas, di bawah terik matahari, tiang pelungguh sami sambil bepajeng, sambil bepayung, bepanas-panas, rauh hadir ke tempat pengajian ini merupakan adalah hidayah bimbingan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semua niki patut tiang pelungguh sami syukuri dengan kalimat Alhamdulillahirabbil alamin. Berselawat tiang pelungguh sami kepada Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ampure sami jemaah. Ngandike Baginda Nabi, manusia saq paling pelit adalah lamun tesebut aran kaku, muq ndeq jawab. Nggih. kita berselawat kepada Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan lemaq leq jelo kiamat, leq jelo saq karing sekali, negeri akhir. Ndeq naraq dengan tao bantu tulung tiang pelungguh sami, tiang pelungguh sami mendapatkan bantuan pertolongan dari beliau. Oleh karena itu, Bapak Ibu rahimakumullah, lueq-lueq dan berselawat, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq sekali firman Allah Subhanahu wa Ta'ala saq mutang baca baruq. Innal ladzina amanu wa amilus solihati lahum jannatin tajri min tahtihal anhar. Setuju jati dengan saq sadu Allah Ta'ala. Sadu Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun buktiang ruan penyadu siq pegawean saq solah, wa amilus solihat, maka dengan senun berhak tokon tu surgen Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sangka Bapak Ibu rahimakumullah, lamun pemilih seneng dunia, seneng akhirat, dua perkara niki ndeqn kanggo tarik. Ndeqn kanggo cacat, ndeqn kanggo ketinggalan. Sadu juk Neneq, Baginda Nabi, kemudian buktiang penyadu isiq pegawean saq solah. Napi pegawean saq solah, Bapak Ibu rahimakumullah, adalah napi jaq ruan perintah Allah Ta'ala, mun ndeq paye tawar-tawar. Ndeq paye tiang pelungguh sami argaq-argaq. Timaq panas, timaq ujan, ketika itu adalah perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq kanggo mundur tiang pelungguh sami. Napi base Imam Syafi'i, Bapak Ibu rahimakumullah. Andin araq di negeri Baghdad atau di negeri Syam, taoq hadis sopoq yaq tesugulang. Hadis sopoq yaq tesampaiang. Walaupun araq aiq badai, walaupun araq api, niscaya kelamper, base beliau. Apalagi saq tiang pelungguh sami niki rapet nggih. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami diistiqomahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu rahimakumullah, sebagai awal daripada pembuktian penyadu tiang pelungguh sami kepada baginda, kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah, mohon maaf, mohon maaf, Bapak Ibu rahimakumullah, sembahyang. Bukti utame tiang pelungguh sami, ya, jari ruan pembuktian penyadu niki adalah sembahyang. Kembe ibu-ibu bani lawan semame. Kembe kanak bani lawan inaq, amaq. Kembe rakyat lawan pemerintah. Atau kembe pemerintah ndeq mele runguk rakyat. Araq sopoq, Bapak Ibu rahimakumullah, lantaran sembahyang ndeqman perhatian. Karena janji Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quran, Bapak Ibu rahimakumullah, sai-sai gawe syarat sembahyang, dua perkara itu jaminan. Napi niki, Bapak Ibu rahimakumullah, adalah tanha anil fahsya'i wal munkar. Dengan senoq nian tepejaoq, ente petelah oleh pegawean fahsya, pegawean-pegawean saq keji. Mohon maaf, mohon maaf, Bapak Ibu rahimakumullah. Ketika tiang pelungguh sami ndeq bau jagaq hawa nafsu, wabil khusus antara nine dait mame misal, antara minum-minuman misalnya, antara perjudian misalnya, niki semua lantaran, mohon maaf, sembahyang ndeqman tepat. Bahkan mungkin saja ndeqman begawe syarat sembahyang. Kemudian ndeq naraq rampok, ndeq naraq dengan dia saling mate, lamun wah sembahyang tepat. Sembahyang ya Bapak Ibu rahimakumullah, laguq ndeqman ketaon care sembahyang. Nah, iye sama niki Bapak Ibu. Nggih. Coba bahas tiang pelungguh sami niki bab sembahyang. Kembe tiang pelungguh sami niki demen kena Allahu Akbar. Teparan aran takbiratul ihram. Teparan aran takbiratul ihram, Bapak Ibu rahimakumullah. Lantaran, nggih, takbir artinya mengagungkan, ihram artinya menahan. Ini lueq dengan dikenal dengan takbiratul ihram. Takbir artinya mengagungkan, ihram artinya iye tahan. Napi tahan, Bapak Ibu rahimakumullah, kende saq pikiran tutu lain agung, tutu lain. Allahu Akbar. Dan kalau kurang bagus, bahkan lamun tedulurang lalu angen niki saq, mohon maaf, sedikit anu wah doang idap serem berutang nggih. Araq utang ibu? Aduh, nendeq berutang dia lagi. Dia sahur dia lalu. Hah? Allah. Sunat berutang wajibnya. Oh. Laguq ndeq wajib berutang sunat nyaur base. Ah, demen berutang, demen nyaur maraq idap perampok. Nah, iye sedet bau. Kita ayat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Unin tiang pelungguh sami wajib niki rukun. Allahu Akbar. Ketika tiang pelungguh sami wah ucapan kalimat Allahu Akbar, maka saq aran pikir, ate, seluruh awak niki konsentrasi hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apakah idit meno? Bareng-bareng berajah. Doyan kamu sami kan Allahu Akbar tutup mupitan dengan saya lagi separe kan? Biasa ni kita. Kemudian apa gawean ndeqman jari, bangket ndeqman tepelipik, ya, betul? Pengamparan tu sulit makun ndeqman pite bau. Kadang itu yang terlintas, Bapak Ibu rahimakumullah, maka inilah penyebab timaq sembahyang masih ndeqman bau petelang fahsya dait mungkar. Coba mangkin bareng-bareng kaji maknen kabirah. Doa itu yang disebutkan doa iftitah. Ngandike Imam Syafi'i, Bapak Ibu rahimakumullah, sai-sai sembahyang, lamun ndeq bace doa iftitah, maka ndeq sempurne sembahyang. Sai saq girang lupaq bace kabirah. Kadang lupaq, kadang inget. Rata-rata, Bapak Ibu rahimakumullah. Ketika tiang pelungguh sami, Allahu Akbar, kan ndeq bae lupaq, ya, kabir. Saq paling lueq, Bapak Ibu rahimakumullah, ada demen sembahyang, ya, demen sembahyang niki, lueq andeng ketaon, ape unin saq ngucap niki. Sadar, ndeq sadar, berarti. Ya ampun, tiang pelungguh sami teparan sembahyang pade maraq sembahyang dengan jogang. Silaq dengan jogang, ketaon unin muni. Timaq macem unin cepat, ape kene mesaq musuh sering tokon. Laguq ndeq sadar ape unin muni. Bapak Ibu rahimakumullah, kabirun, napi niki? Sebesar-besarnya Allahu Akbar kabir. Allah Maha Besar sebesar-besarnya. Apanya, Bapak Ibu rahimakumullah, adalah kekuasaannya. Bahwa tiang pelungguh sami, Bapak Ibu rahimakumullah, di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunduk, tunduklah kepada Allah. Nih, selamat datang ini jamaah dari Bukit Arjuna. Ah, nggih. Hah? Oh, cuma petak. Makam petak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Berarti besar harap Tuan Guru Makmur akan hadir. Nah, geser, geser, geser. Ulang, Bapak Ibu rahimakumullah. Adeq saq araq ente uleq. Ketika tiang pelungguh sami Allahu Akbar, maka merasa baru mengagungkan dan menahan, menahan seluruh kecuali konsentrasi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, terpengaruh Mi'raj. Mi'rajnya orang bisa salat adalah salat takbiratul ihram, Bapak Ibu rahimakumullah. Coba itu telinangan. Lamun tedulurang angen niki, Bapak Ibu rahimakumullah, yang kadang-kadang lupa rakaat. Macem lain pikiran, nggih. Merariq anak, ini bayah lueq lalo, ya lain pikiran, dengan sembahyang. Nah, doyan niki Bapak Ibu rahimakumullah. Iya, sejam sampai berajah bangkit. Anak tersakit, ya lain pikiran. Padahal oneq bepikiran, mangkat padu saq sembahyang bae. Itulah ketika kita salat, Bapak Ibu rahimakumullah, sembahyang, ndeq wah ketahuan unin sembahyang. Makanya Allahu Akbar, Allah Maha Besar, kabiran, sebesar-besar kekuasaannya. Mudah belum sabi di hadapan Allah, ndeq naraq kene. Artine napi? Allah yang kuasa, ndeq naraq kajen pade kekuasaan, mungkah sombong. Engkah Nabi bebase, mafhumnya, sai-sai sombong maraq beleq. Napa niki? Dalam motor. Oh, beleq lalo. Nah, maraq kelepok haram, itu surga. No. Saran, saran. Saq ndeq bau lalo sombong, Bapak Ibu rahimakumullah. Mau sombong siq unin kegagah ya misal. Siq kesombong siq inges ya misal. Siq kesombong siq solah pakaian ya misal. Siq dasar keluarga jari jage saq sukses doang. Tidak boleh. Bapak Ibu rahimakumullah, ketika kesombongan itu nyuntut leq ate, segera minta ampun kepada Allah Subhanahu. Wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu summa yaghfirillaha yajidillaha ghafuran rahima. Sai-sai saq araq pegawe saq ndeq enak atau menzolimi diri. Napi kene zolimi diri? Ndeq sembahyang, ndeq puase, ndeq mele ngaji. Ha? Niki adalah orang-orang yang menzolimi dirinya. Maka segera summa yastaghfirillah, iringi dengan permintaan ampun kepada Allah Subhanahu. Aruan ngalahan jok Allah Taala, itu maksudnya. Aruan te merasa rendah di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Karena Allah doang saq kanggo sombong. Maka Bapak Ibu rahimakumullah, Allahu Akbar kabir. Kemudian berikutnya, walhamdulillahi katsiran. Adeq saq ketaon kene unin saq muni itu kene ketiang. Apakah sah sembahyang? Sah sembahyang yang lagu pada sabar. Ndeq bau petelang perkara keji dait mungkar siq sebab sembahyang. Dan lamun lalo haji napi jari anu, jari kelebihan. Lamun lalo haji, wajib sorge, wajib sugih. Mohon maaf, mohon maaf. Lamun dengan berhaji miskin, mohon maaf. Nah, niki ya. Allah kuasa, wallahu alam. Lalu janji Allah Subhanahu wa Taala adalah sai-sai lalo haji, surga baginya dan wajib atas jadi kaya. Lamun memang sugih, endeng sugih dengan Allah Subhanahu wa Taala. Ya, jawab ya dengan Allah Subhanahu wa Taala. Walhamdulillahi katsiran. Segala puji-pujian milik Allah, katsiran, sebanyak-banyak pujian. Nendeq demen anak jadi kepala desa, coba bilang embuk dong cerita. Anak jadi pegawai negeri, bilang embuk dong bercerita. Anak napal Quran, bilang embuk dong bercerita. Anak napal niki jari pegawai negeri, bilang embuk dong bercerita. Anak merariq kance pegawai negeri, kance apa aja merariq polisi jaga, bilang embuk dong bercerita. Padahal yang menjadikan dia pegawai negeri, yang menjadikannya menjadi kaya, siapa dia? Zat yang menciptakan langit dan bumi, ndeq uwah beceritaan. Ndeq uwah beceritaan Allah Taala hebat. Ndeq uwah beceritaan Allah Taala berkuasa. Ndeq uwah beceritaan Allah Taala saq beng rezeki. Ndeq uwah beceritaan. Inilah yang kurang adil, Bapak Ibu rahimakumullah. Ya, ketika kita di dalam sholat itu, pasrahkan diri kepada Allah. Nendeq tote lain angen. Walhamdulillahi katsir. Pujilah Allah sebanyak-banyak pujian. Dari seluruh Asmaul Husna. Itulah nama-nama sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bau ye tekadu jari siq ajum Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kendeq saq demen ajum berayen, oh, tolang cepet rampih tao. Tapi ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala yang menghidupkan, yang memberikan rezeki, yang memberikan segala-galanya, ndeq tuah be ajum. Bahkan ini terlupa. Bapak Ibu rahimakumullah ini, walhamdulillahi katsiran. Yang kedua. Yang ketiga, wa subhanallahi bukratan wa asila. Adeq saq ketaon kenen, sampun bace niki. Bace kabirang, adeq ketaon kenen. Allah Maha Besar sebesar-besarnya, segala puji bagi Allah sebanyak-banyaknya. Wa subhanallah bukratan wa asila. Dan Maha Suci Allah. Nah, niki. Maha Suci Allah di waktu pagi dan petang. Dari perkara apa? Dari perkara mustahil. Ndeq naraq mustahil bagi Allah. Beri contoh, Bapak Ibu rahimakumullah. Ketika dulu dikisahkan dalam Al-Quran surah Yusuf, seorang Yusuf, Nabi Allah Subhanahu wa Ta'ala, beliau menjadi raja di usia 27 tahun. Ie taoq jari raje leq Mesir. Manusie paling gagah, manusie paling tilah, ndeq naraq kanjen pade. Bahan mentah doang tejelasang, Bapak Ibu rahimakumullah, seperempat rembulan. Seperempat rembulan. Dinampakkan ketampanannya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sangkaq sai-sai saq engat, Bapak Ibu rahimakumullah. Penjelasan dalam Al-Quran, "Falamma ra'ainahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasya lillahi ma hadza basyara in hadza illa malakun karim." Ie mun kadu sengege sekarang santri. Ya, mun kelepek-kelepek araq dengan isi. Nggih. Bapak Ibu rahimakumullah, ndeqn sadu, ndeqn sadu rakyat nine saq leq Mesir niki, berembe lalo ruen Yusuf nu sampe, nggih, teparan malaikat siq ilah siq gagah, akhir metempoh sugun. Eh, Yusuf, sugun. Laguq buat tepedirian dengan nine, saq inges-inges. Araq paoq, araq ladeq. Liwat. Ndeqn paoq mun gecok, laguq imen bereres. Siq tilah, siq gagah. Ya, lagi. Siq tilah, siq gagah. Bapak Ibu rahimakumullah. Mu ite mu berembe ruen. Meno anak sombong, arah. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, araq mikir, ya. Kita sambut Bapak Tuan Guru Mustamin dengan hadrah, silakan, Tolal Badr. Tola'al Badr. Subhanahu wa Ta'ala. Betul sekediq. Jadi saq sepeleng-sepeleng. Maka Bapak Ibu rahimakumullah, itulah yang terjadi. Menunjukkan kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siti Zulaiha pada waktu itu wah umur sampai araq saq kena 90, araq saq kena 100 lebih, Bapak Ibu rahimakumullah. Mut Nabi Yusuf baru umur 27 taun. Mut Siti Zulaiha mut mati berangen. Dengan toaq mele berangen siq kanak bajang. Mut andin tiang temele siq dengan toaq kire-kire. Insyaallah. Ada jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi karena itu perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, lalu pire taun nangis, minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya Allah, kendeq bae mateq, ya Allah, unin Zulaiha jaman toaq. Kendeq bae mateq, ya Allah, lamun ndeqman tejodohang kance Yusuf. Pemerariq kance Yusuf, ya Allah." Menangis dan terus menangis, minta ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena ketunduk patuhannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala menjawab pengendengan Siti Zulaiha. Demen maraq niki, Bapak Ibu rahimakumullah, "Wahai Yusuf, lawan dengan toaq sadu merariq, melet lalo." Nah, niki Bapak Ibu rahimakumullah. Karena itu perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala bagi Nabi, bagi para sahabat yang sudah diridai imannya, bagi wali-wali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq ne kene ndeq, lamun perintah Allah. Ini rahasia, Bapak Ibu rahimakumullah. Maka merariq. Keajaiban terjadi. Siti Zulaiha, Bapak Ibu rahimakumullah, yang sudah tua seperti itu, terubah siq Allah Subhanahu wa Ta'ala maraq kanak umur 15 taun. Terubah siq Allah Subhanahu wa Ta'ala maraq kanak 15 taun. Muanin tiang jaq mut terubah toaq-toaq ni jaq dakaq-dakaq. Itu ayat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, Bapak Ibu rahimakumullah, dikisahkan dalam Al-Quran ketika Nabi Musa alaihissalam, ketika Nabi Musa alaihissalam diminta oleh kaumnya, "Ya Musa, endengan dait mah ojok neneq yo." Wah bedak lalo. Wah bedak lalo, Bapak Ibu rahimakumullah, tepaleq siq Fir'aun bersama rakyatnya. Wah sampai pinggir pantai, Bapak Ibu rahimakumullah. Wah sampai pinggir pantai. Wah ndeq naraq eleq pelai. Muke bedakan belet lalo minum. Maka Bapak Ibu rahimakumullah, sembahyang dua rakaat Nabi Musa, minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya Allah, bantu kami, ya Allah. Hamba-hamba-Mu melet lalo minum, ya Allah, ye bedak, ya Allah, mauq mbe lagi penang aiq, ndeq mungkin inem aiq laut aduh pait." Apa firman Allah Subhanahu wa Ta'ala? "Wahai Musa, hantamkan batu itu oleh tongkatmu." Subhanallah, ndeq cocok, ndeq masuk akal, Bapak Ibu. Perintah Allah dengan melet minum, mauq batu. Amar batu setiap pondasi bale jaq iye. Dengan bedak tesuruh empet batu. Maka apa yang terjadi, Bapak Ibu rahimakumullah? Karena ini perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, empes batu niki. Fanfajarat minhu isnata asyrata aina, qad alima kullu unasin masyrabahum. Deh, empes batu niki, Bapak Ibu rahimakumullah, muncrat 12 mata air. Sangkaq lamun perintah Allah Taala engkah bae ndeq pati. Apapun itu. Ya lapah jage puase, pati doang lamun Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu rahimakumullah. Kemudian, wa subhanallah bukratan wa asila. Maha suci Allah dari perkara-perkara mustahil. Ndeq araq mustahil bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taoq takaq niki laeq adalah gawah dari taoq dengan tokol menuntut ilmu, tidak ada yang mustahil ketika Allah sudah berkehendak. Bapak Ibu rahimakumullah, kemudian, inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ardh." Kuhadapkan wajahku kepada Engkau, ya Allah, Zat yang menciptakan langit dan bumi. Sangaq ndeq tao lain angen dalem sembahyang, Bapak Ibu. Oh, sulit lagi. Agak berajah. Kuhadapkan wajahku, ya Allah, kepada Engkau, ya Allah, Zat yang menciptakan langit dan bumi. Nah, ini kita belajar. Adeq saq paham ulin temuni. Ngendeq saq tao tesebutin doang laguq ndeq tepaham. Iya pun ndeq ini khusyuk sembahyang. Nah, mangkin deh kita belajar, Bapak Ibu rahimakumullah. Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ardh. Kuhadapkan wajahku kepada Engkau, ya Allah, Zat yang menciptakan langit dan bumi, hanifan, secara lurus, ndeq bengkok-bengkok. Ndeq tao layak linangan ke Bapak Ibu rahimakumullah. Musliman, dan kami berserah diri, dan secara berserah diri, ompol-ompol berserah diri kepada Allah. Wa ma ana minal musyrikin. Ya Allah, kaji seni, ya Allah, ndeq tergolong dengan-dengan yang menyekutukan-Mu, ya Allah. Laguq iya pun teparan fawailul lil musallin. Celake bagi dengan saq sembahyang, saq tute lain, padahal wan tamuni, wa ma ana minal musyrikin. Aku sendiri, ya Allah, bukan tergolong orang yang menyekutukan-Mu, ya Allah. Laguq tute lain angen. Kita sudah berbohong, Bapak Ibu rahimakumullah. Sehingga fawailul lil musallin. Banyak tafsiran fawailul lil musallin, salah satunya adalah celaka bagi orang-orang saq tute lain angen kenyeken sembah. Ketika itu yang terjadi, muncul perkara itu, Bapak Ibu rahimakumullah, segera kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wah, pastilah kelas-kelas ite sembahyang. Tute lain angen demikian. Karena bukan kelas para nabi, para rasul. Inna sholati, sesungguhnya sholatku, ibadah, wa nusuki, ibadahku, wa mahyaya, dan hidupku, wa mamati, dan matiku, lillahi rabbil alamin, hanya kepada Allah, Tuhan seluruh alam. Allah firmankan dalam surah Al-Bayyinah, "Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin." Ndeq uwah suruq kamu pade yaq beribadah ojok Allah Taala melainkan dengan hati yang ikhlas lillahi rabbil alamin. Ndeq tute lain angen, hanya karena Allah. La syarika lahu. Ndeq persekutuanmu, ya Allah. Tidak ada sekutu bagimu, ya Allah. Uni temuni, Bapak Ibu, laguq ndeq paham, kan? Sangkaq yang pun tute lain angen dengan. Karena ketidakpahaman kita, bahkan ndeq pade bace malik. Dalam doa iftitah niki. La syarika lahu. Wa bidzalika umirtu, dan karena itu, ya Allah, umirtu, aku Engkau perintahkan. Ape saq ntan teperintah mati ke doang, Bapak Ibu rahimakumullah. Iya unin campur sami di saat kita membaca KB atau doa iftitah. Wa ma ana minal muslimin. Ya Allah, kaji niki tergolong dengan berserah diri kepadamu, ya Allah. Iya unin, Bapak Ibu. Laguq mangkaq masih melece sembahyang. Padahal kita sudah berkata seperti itu. Sementara leq bawon dunie doang. Lamun ndeq tao tegen ulin temuni, lamun ndeq tao tegen ulin temuni, ape ulin tegen siq batur? Munapik ulin teparan siq batur. Ajaq dengan seni, ndeq tao tegen raos dengan seni. Ie tekene siq batur leq bawon dunie, kance pade batur. Apalagi Allah Subhanahu. Karena niki, Bapak Ibu rahimakumullah, kita akan belajar. Kita akan belajar, Bapak Ibu rahimakumullah, untuk melaksanakan seluruh perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, terutama rukun-rukun niki. Saniki, Bapak Ibu rahimakumullah, bareh ketenaqan untuk berinfak. Karena, Bapak Ibu rahimakumullah, Allah Subhanahu wa Ta'ala firmankan, "Wala tulqu bi aidikum ila tahlukah." Ndeq bae kamu sami niki yaq ruen, nggih, sengsaraq diriq, Bapak Ibu rahimakumullah. Bareh kecerite besuahan saq beliau ngaji. Bareh kesambung malik tiang. Karena beliau lah bintang tamu istilah. Lamun tiang jaq bintang lama. Bintang kerja, belajar. Bintang, nggih, bintang tamu, saya bintang. Kita ada Bapak Ibu rahimakumullah, para tamu malik, nggih, untuk kita akan memperhatikan, menunjukkan ruan napiran niki, apakah kita ini tergolong orang saq taat kepada Allah dan Rasulnya? Bareh terbukti ya. Nggih, Bapak Ibu rahimakumullah, sekedar niki pengantar, pengantar juga niki. Mangkin niki beliau akan menyampaikan untuk lebih panjang lebar. Dari tiang matur tampiasih, bareh sambung malik, insyaallah. Matur tampiasih, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mulai. Ya Rabb.